Si aujourd'hui t'es comme moi et que t'as la flemme, t'ouvres ton frigo, tu trouves 3 trucs et moi je t'ai préparé les tortellini del frigotto. Comme tu peux l'entendre, je dois encore parfaire mes cours d'italien. Alors tu fais un petit bouillon de bœuf, tu jettes tes tortelloni et ensuite tu mets des petits pois que j'ai trouvé dans mon congèle, un petit peu de poivre, un filet de crème et bien sûr beaucoup de parmesan. Tu mélanges le tout, l'amidon va se créer avec la pâte et le petit bouillon pour obtenir une sauce onctueuse. Tu vois, j'utilise des grands mots alors que c'est un plat à fond de frigo, un peu de jambon cru. Après tout, c'est pas ça la cuisine du bonheur.